Aana baari baria batiaira tuyuyu nabo ntuurene ni bauritue kumenyera aana baa nontu ni mirio bautiira aciari batiuciumba. Nkuruki ni bauritue kwitira akuru baa kandi cia utungata cia NHIF nikenda bethira bakigundika na ugima bwa mwiri bwoo buri sasawa. Mukiri wa Mithika aina riboti ii. Akuru ba akuru na antu baria batiuciumba ibagunikite na mubango jwa kurirwa kandi cia NHIF, mubango jwa mubunge o Tigania West Ndaitari John Mutunga ukulukira kigina gia CDF. Twategere turona antu betu ibakuthangika mono mantune jamaingi ya ukonia mantu ya mbachua. Bamwe ibagwita cibitari, bakethira family cio icikuthangika mono nontu bwa ku raise bill iria ikwendeka. Na Mheshimiwa Elio na njira iria tuumba ubatethia ni nontu kwina provision iu, yaani KCDF, ona atenge 600,000, nikenda tuumba kurira antu 100, o muntu akiriarwa 6,000 6 o mwaka. Tiga kwindi tukurombera antu bethira baya chakula, lakini itwichi mantu tuumba kweba nayo. Tiga kwindi tukua antu baa bakwa registered rwari, i lazima beete cibitari. Gukaumbika Ngai atethia bakethira inya batiutumira kadi mono, irio riaya kibatwi. Lakini nario nontu mathina ya mwiri tutiumba kuriiria, inya kukethira ukari atia, no mwanka at least tuumbe kubakaria bakai. Akiaria manager o CDF Tigania West Hezron Mageria, augite bayukitie antu kuuma kona cionthe cia cio mbunge ki. Mubango uyu twambiririe 2019, turomba kuregister antu 37 baria baritaga ngugi na kana bethera bakiairia ukaria bwa ndithia cietu nara, baria betagwa NPR. Bamwe ba baria bagunikite na mubango uyu. Ka tukua ibubwea ni Mheshimiwa Mutunga nontu bwa ututethia thina imwe iria tutiraumba, nontu kuri ekuru bamwe baringi stroke na bakethirwa be cionje, bakwithirwa baituthangikia na inya nkuruki. Na inkua ibwega nontu ntiumba gwirimira, njara ka ikukua ngandi. Ntiumba inya utitaira ruuji, nika nkutairwa ni antu. Uni nkeotiirwa mantu ya kuria kandi ii, ntiumba nontu i kibarua nkuringa na njara, na kiaumba gwita ikaura. Kinya ngita cibitari, aeni ankirie inya nau ntikiona o ndire inya cibitari. Indi iboya nontu kinya ndikwona kandi uu, Murungu nautethia. Hezron amwe nabo narombete aciari kumakira ugima bwa aana baria batiite njarene cia boyuwe, akiuga tuyuyu tutwingi itukwithira twina kaita kaumurira aana baa barachirua nja. Tukenda utiira aciari betu mirio yonthe. Aciari baa baukura ibaturerere twakinya u turi, indi inya baatu tweta kurimia naara, inya kethira itutiite mwana, ituririkane kubamenyera. Kwou, inya ukethirwa wi naara kuraya, hakikisha nwitirite ana baku, family yaku yonthe card, nikenda bethira bakiumba utetheka riria bakwenda pengine wa access cibitari. Na kethira aciari ba aana baa batina ba uyuwe batio, kwina mitaratara ibati kuthiatwa kiwatho, kenda kandi cia boyuwe ciumba ubaguna. NHIF iko na hiyo provision on condition muntu muciari ni akuite na ithe wa mwana ni akuite, lakini kethirwa atikuite, tuga ucwe mwari woku kana muthaka woku arugamire aana bawe, lakini kwa karia gagethirwa gagirugamirwe ni cucu, kabuiri gwithirwa na death certificate cia aciari, na alafu aende the process of court of adoption. Anengerwa barua ya adoption, tugekira mwana kwa cucu. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.